nii täna uurime veel ühte Google Docsi võimalust ja see on küsitluse koostamine Google Docsi vahenditega. Et kui me oleme siin nüüd teinud tabelit ja tekste ja neid üles laadinud Google Docsi ja teinud siin Google Docsis mingeid dokumente, siis tegelikult on neid variante veelgi, mida saaks oma näiteks igapäeva töös kasutada. Et täna siis teeme küsitluse. Selleks siis create ja form kasutame. Eks siis vormi koostamine. Jällegi kahjuks on see inglise keelne, aga küllap saame hakkama. Et siin siis on juba nagu küsitluse algus olemas. Panen küsitlusele nime. Näidis küsitlus, väikene selgitav tekst võibolla vastajatele. Nii, ja siis küsimus ise. Esimene väli siis siin. Väikene abiinfo. Väli, mida ei pea täitma. Ja siis küsimuse tüüp. Et siin saab siis valida erinevate küsimuse tüüpide vahe. Esimene on tekst tüüp, mis on lühikene tekst. Et siin on näha siis ka selle vastuse välja suurus umbes. Siis on siin linnukese koht, kus saab valida siis, kas see küsimus on kohustuslik. Ehk siis tuleb kindlasti vastata või siis ka mitte. Nii, see on küsimus loodud. Järgmine küsimus. Teen siis valikutega variandi. Et oleks näha. Erinevate küsimuse tüüpide kasutamine. Nii, selgitav tekst ja küsimuse tüüp on siis mitmik valik. Nii, esimene valik on näiteks siis 6. klass. Teine valik 7. klass. Kolmas valik 8. klass. Ja siit saab neid lõputult veel lisada. No võibolla küll päris mitte lõputult, aga... Nii. See on, oletame ka jällegi, kohustuslik küsimus. Nii. Valmis. Ja nüüd tahan ma siis seda... küsitlust jagada. Tahan teda siis kas saata meiliga oma tuttavatele siin on siis üks variant või küsitlus paigutada oma kusagile jällegi veebilehele embed. Ja siin on siis jällegi selline koodi variant, mida saab kopeerida ja lisada oma näiteks ajaveebile. Teen selle jaoks ajaveebile uue lehe. Küsitluse. Nii, ja samamoodi nagu siis muudegi variantide puhul tuleb mul kasutada mitte seda kujunduse varianti siin,
vaid HTML koodi varianti. Ja siia kleebin nüüd oma siis selle küsitluse koodi publish avalikustan. Ja vaatan oma blogis, kuidas näeb välja küsitlus. Nii. Ja siin on siis näha küsitlus, mis on, mida on võimalik siis vastata.